Jarosław Iwaszkiewicz, stary poeta. Poeta mówi: żono, widzisz te dwie muchy na parapecie okna, zabite muchozolem? Tyleż one znaczą we wszechświecie, co nasze martwe, ukochane psy, co leżą tu pod kamieniem. Pamiętasz ten wyraz Tropka, gdy mu się coś mówiło, a on nie rozumiał, marszczył czoło, skupiał się i nie rozumiał, bo był zwierzątkiem. My też nie rozumiemy. Patrz, mówią do nas obłoki, zorze, gwiazdy, wiatry, a my nie rozumiemy. Mówią do nas przestrzenie niebieskie, mówią drzewa rozwijające się, mówią kwiaty rosną i mówią, a my nie rozumiemy. I tak już będzie. Będziemy we wszechświecie jak te dwie martwe muchy, jak te dwa zdechłe psy, jak dwie nicoście. One też kochały i chciały zrozumieć. Poeta mówi: żono, nie odchodź, zostań chwilę ze mną. Chcę być sam, a kiedy ty odejdziesz, zaraz przyjdą tacy. Tuwim przyjdzie z gałęzią wielkich jabłek, jak ta, co zabrał z naszego srebrnego wesela. Czesław zaraz przyjdzie, taki młodziutki jak wtedy, kiedy przyjechał z Wilna ze słowami ubóstwiam pana na ustach. Tolek przyjdzie, taki jak Waidzie, kiedy opowiadał bajki Marysi. Przyjdzie Olek z papugą, motyl przyleci, co kiedyś wleciał do naszej sypialni wielki i osobliwy. Tak się zaludni dookoła. Nie odchodź, bądź przy mnie, bo chcę być sam. Sam. Taki zupełnie sam. Poeta mówi: żono, byliśmy kiedyś młodzi, widzieliśmy ocean w Skagen i Barcelonę i Matterhorn i Dendigny. Mieliśmy przyjaciół, gadaliśmy z Lechoniem, z Witkacym, z Sartrem, zachłystywaliśmy się Prustem, czytaliśmy Jądro ciemności, Annę Kareninę, Popioły. A teraz jesteśmy starzy, jesteśmy sami. Kłócimy się, szukamy ciągle pogubionych książek, chustek, zapałek, okularów. A kiedy będziemy przed panem nicości, już zaraz, nic to nie będzie znaczyło, że byliśmy piękni, że tańczyliśmy na chłopskich weselach i na królewskich pokojach, i nikt nas nie zapyta o nasze muchy, nasze psy, nasze pogubione książki, chustki do nosa i okulary.